Te jo tom ne nok hum atum ne nok, te pu atum aram atum, puthak riso bangphli kethe bangphli Borli, Borpator, Borsinot, Bormi, Brangke, Bortimen, Phura, Phan, Putha Jaka. Puthak longri longpat nilip kethe nihang kethe. Arnam pharong te pu. Ne nok hum atum, ne nok ahum atum. Jo, pini ang jo. Rong bang sok thon pu. Mate pinpor ani pu kevang lapen nujok nuyam ta ke, lasi laso cheron chebak ahormai arnam pu abirta pichok sar pu malo. Te tharpo kathar pura ho, botor sarpo kurusar tangte pu. Te jo, ta, ne nok hum do, ne nok dang do lasi. Neli pen vang, nihang pen vang. Jo, longri pen vang, longpat pen vang. Lasi bang hormai nangpipon, horthai nangpipon tangte so hormai horthai le arnam pu pina ho dei. Te, nokor sarpo, nomai sarpo. Te balai thilen balai langdo riso bangphli arnam kethe bangphli arnam keling arnam ronghang arnam. Chercho arnam. Puthak Dili arnam, Pator arnam, Sidot arnam, Niji arnam, Tarve arnam, Jangphong arnam, puthak longri arnam, longpat arnam, pini binong arnam, bison arnam. Te pini suri alam ali, pharo alam ali jo. Jo ningkan aseksi, ningkan ajangsi jo, ne rat atum jo, ne det atum jo. Je ne hem bang atum, ne hem the atum jo, neli penta, nihang penta. Te longri penta, longpat penta bang jo, rong abang alongsi vang, ru abang alongsi vang, sok thonsi vang, sang thonsi vang. Te lasi jo sok thonsi vang aphi chi, sang thonsi lang, si vang aphi ke. Te anu se jo ne rat det do-an, ne det do-an jo. Neli kedo tame, nihang kedo tame, chorso do tame, chorkhom do tame, longri kedo tame, longpat do tame. Te jo Chinthong kedo tame, Amri le do tangte, tame jo. Ne rat tangte, ne det tangte jo, ne hem bang do-an, ne hem the do-an, te kethek do nangji, kere do nangji. Hem bang si vang aphi ke, hem the si vang aphi ke, sok thon aphi, sang thon aphi ke. Kethe ne hem bang atum, ne hem the atum ta uve kethur pura, chale kethur pura, puru kelong pura, bandar kelong pura. Kethe keman pura, keding pinan pura. Aputhak jo, nujok ke sita, niyam ke sita. Atu se long-e kethir ason, longchong kethir ason. Jo nujok som me, niyam som me. Jo pipi kethir ason, papi kethir ason. Puthak jo ne kekhi kedam abang, kekhi abang tame, kedam abang tame. Therave ason, Jangphong ason, tharve klar ason, Jangphong sar ason. Keklar dun nangji, kaklar dun nangji, roklar dun nangji, laklar dun nangji. Pen nokor sarpo, nomai sarpo, riso bangphli arnam, kethe bangphli arnam. Keling arnam, ronghang arnam, rongpi arnam, ronghacho arnam, Dili arnam, Pator arnam, Sinot arnam, Niji arnam. Hem bang si vang ke, hem the si vang te. Te ne rat atum, ne det atum, ne hem bang atum, ne hem the atum ta. Khi keme pura, kedam me pura, kethe pura, keding pura. Te jo ne ke puta do abang, chaka do abang, tharve chihon abang, Jangphong chihon abang ta. Atu se long-e kethir ason, longchong kethir ason, tharve keklar ason, Jangphong sar klar ason. Che khi keklar dam klar pura, kero klang klar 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 klar. Pen nong kekhi amo kedam avong te nang rasong nang donon, rasi nang donon. Phuna donon, phana donon, suna donon, engtuna donon, suna donon, nina donon nang. Nokor sarpo, nomai sarpo. Balai thilen balai langdo riso bangphli arnam, kethe bangphli arnam, keling arnam, ronghang arnam, rongpi arnam, ronghacho arnam, Sinot arnam, Niji arnam, Dili arnam, Pator arnam, nang longri sarpo, longpat sarpo, binong arnam, bison arnam, det arnam mo. Guys. Hun phophe adim, ale phophe adim. Mon phophe adim, titi phophe adim. Sang pangpo, sang pangpo. Eva. Malang groji thap mantung deng bang malo. Nang, sini. Che-olo dei, ingkro along kethok lo. Amei phu do, penang para sitame pining labangso ingdeng kre-isi, laso sokthon. Si Vice Chairman iklo, lapen intu ladak ra. Labo, wani yo, New York eh. Oh, lalo. Kalang dei. To la, la aklong asap. Aklong asap. Sandal plok yong hai. Sandal plok yong hai. Sandal, sandal. Hala ka tu lang sa buda. Hala sikai sar phone da bina. Sikai sar phone da phone. Dari pula. Nya, nya. Ko hala vanon ke. Pu, sarbura thelang au. Holang sa ya tang sa. Abi. Dak le le le. Ronghang Rongbong, Ronghang Artu, ilitum Rong Pharsnok. Ilitum ahem abang pini alangli boha, mate alangli kedo ahem kedamtang apor along ilitum penang alam chingki chingvaisi ilitum angbong cheperailo, lasi non abangke kedamtang kacheperai alamthe pen mate kamatha pon pen lasi pini pirthe sining longle ruretik aphan ilitum jok kesom ponji, lasi labangso arpu neliphan apetang apot neli kadokave ilitum pini chetong rapet hem abang arat aphan an neli ning aklong pen chorolo. Si ahoklo ilitum kopi apotsi labangso jok kesom ma labangke ilitum chininei je komane sorkar mate kaprek kaprek akhi pen kelong lapu le ilitum kesom kali, bonta ilitum hem abang ajo, nokhum ajo kamatha pensi kesom, lasi ilitum adhok atum matha tahai mane be sorkar dokok apot sorkar along pen kachiningrisi laso ahem kapetangji bo pu. Laso abang matha cheda nangji lapen kali. Lasi ilitum nokhum angbong pensi ilitum labangso ahem hum chepetang nangpo. Lapen ako isi abangke neli pudai abangke mane dokok, mane avedet lahai ta doji, komchet batchet lason ta doji. Seta laso aphan ilitum matha pamesi labangso ahem hum abangke petang nangpo. Lasi neli apor along alam do, ta chethanpik pulote dingpikji, pini lasi ilitum dak Ronghang artu. Tuve hetlang neli Lindokpo pen aphan alam labangso alam chingkilo, lasi alanglitum ahin pen tame ning aklong pen ilitum ba ilitum aphan kachoro pajirsi, neli ta penang an labangso alam ning aronglo. Atheke, Socheng Rongkim lo pen pini arni an je jongjung ilitum arong bang ahem lason, kim nang bate, cherap dam nang pu kamatha bate lang tahai mene. Sorkar pen kedo-i mene, ta jongjung methang methang ahem bang arat atum jiroi kedo pen abangphu atum labangson ilitum angbong kamatha bate lang tahai. Lasi ning arong pini ilitum angbong lason ilitum arong bang ahem hum ilitum dak rong arak along kedodun abangphu aphan njok kesom pithek abang ke kadokave ilitum kacherap chitu thek ta neli, ning arong parlo. Lasi neli labangso ahem hum pen pechoklimji bata kimjaji pu alam kali, ilitum angkangpi ilitum, Rongphar, Nokhum arat an ilitum kadokave mathasi labangso ahem hum tame non kevang jelong petang pinangpo. Lasi neli ake-ong piningje jelong. Si the thini lapu-an ningje pensi neli atum to kabo kardom. Neli Nokhum asor aphan. Neli Nokhum asor aphan. Neli Nokhum kedo-an Nilip, Nihang, Chinthong, Rongkhang. Ani Nokhum Rongphar asor ani Rongphar Nokhum do-an aphan chorolo. Lasi puthot son, chuning, kedamtang kachingvai ateng pensi alanglitum khei ang, ke la ne rong bang atum aphan, ansose mane dak kapido aning kapithir aphan pusi pini lahai, hem rit ke mi, ni hem rit do miti ke dun thekthe dei pu laso kamatha thek apot ke lasi neli khei aphan neli hem, bang aphan neli chorolo, lasi neli lamthe pa-anlo. Nelitum aphan, mane, pini dak Rong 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 Rongphar Nokhum chingrumpet pen dak Rongphar ator aritu lo, Rongphar ator aritu ahem kaparyap piji pu Rongphar Nokhum ator, ningje me pen ba hamthang ahem bang ahem anjok kesom along neli sarbura hoi pen ta dak chetonglo, lasi neli ahin pen kepudunji abang ke nanglitum lahai kachingri thek abang ke lake keme alam lo, lapen kon dak si la Pukri along aputa kedo atum aphan an sitame, lason ahem bang hem bang atum tu keklem ponji aphan ta kadokave aphan ta choningri pulo. Si Kathar ator punon, ba ha Terang ator punon, ba Timung ator punon, ba ha Kramta ator punon, alangtum ahem bang dora, alangtum ahem bang ator anta, non Rongphar ator ahem bang ator athak kamatha thek keklem thek abangsi klem pon nangji pu abangsi neli Rong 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 hoi pen choningri pon, lasi non kechengsi Rongphar ator Nokhum ator abangsi abang ke ahem bang aphan hem kekimpi anjok kesom along ilong neli kechetong thek apor abang ke neli peta kadokave Rongphar ator Nokhum ator aphan neli ahin pen chon, neli arong iklo dak kechetong thek apor ke. Te ansose itum Karbi akhei atum ansose itum ha kecheng prekdam pen ta itum bang tokhon mata pen korani itum chongbong. Sitame angbong along nam itum penang keklem pon thekthedet ason ki chetheklong lo. Sitame non itum itum prek lo matha jakong kedo atum kedo pen ajoine non keklem pon bom thek apor abang an te prang ta itum Karbi akhei anon te chingthur pon puti neli ahin pen choningri pon, tang pen neli the pon, neli ke kani o lam cheta velo, neli lamthe ke pon pin pon ko. Ne hem, ne Kori horon jatang. Neli lo Richo. Richo le neli tum si chothu. Rongphar lo Richo vek bone. Ipin today arlo. Ta, anke, President. Ta, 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 ta. Hala, Rongbang talo. Rongbang talo. Nang mata habis, habis. Tah, apa ke? To nang talo de. De pini itum ta Nongkhum akhei, itum ta, yo, Rongphar Nongkhum akhei kan itum ta. Yo, dak Ronghang Rongbong Rong Arak along. Tharve kethir ason, japhong kethir ason, long-e kethir ason, longchong kethir ason si hem rit ta nujok nujam ta thir nangji. Itum mon pon, pipi pon, da nangji de ho. Ning theklong nangji. Ya, so, tengah bisa. Tong sar bra. Nah, kali nang. To, cholo dei. To, ke ladak bang pithir no. Dei, kapithir akam lo, bang. Ningkan pharo ningkan suri samer pu, thirklong thir aphan pu. Lasi itum Nonghum Nongdai ahirjume pen sining longle pirthe. Tik. Ta, itum Nonghum Nongdai la tekla bang sisi, ne la itum do. Sob itum apilo pot som. Tangte, hala, musala nang tai nang. Nang, nang. Kanalong, mang ba bang lo lagi. Kalang lo, kalang lo. Kanalong mane Rongphar hemso lo, Rongphar hempi pen. Ahemso thu abang lo. Ke adun thu. BM lo. Lasi. Plus. Ta, ta, ta. Long-e kethir pen so, longchong kethir pen so, long-e purun e, longchong purun e, so nang yun jom ta yun Rongphar nok. Batai thom thom tame. Dei. Sap, sap, sap. La. Dakli, dakli, hadak kong yo. Arong bang mate ari chu yo. Alangli abangke, Thanalong arong bang mate ari chu yo. Penso nangthang do phlikla, ako Harsing Rongphar, alangli nujok kesom abang lo, lake alangliphan chini pamelo, alangliphan ta, aphan si pachini phli aphan si, lapen, lapen ada, Rongkhang arpu pen. Somlo lasi kang kono. Har pho si kang chok. President apa si? Ba bang ma, ba president ma, president ma. President ma, Ta, so bo, choro iklo. Ayo, tum nangchepalun pen, lasi non abang thre abangke. Thanalong aru atum. Oi, choro lo. Thanalong aru atum. Apu nangpabinang nelo dei ha. Pabinang lelo lo puke. Wai, inut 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 bang bet bet. Wala inut bang lang. Secretary bang ang dulu. Nasi bang rap penang pun. Arong bang, Khanalong nang iska, boha dang Sekso Doloni lapen Dongka. Alangtum tame ilitum arong bang aphan puthot non manpeng iti pipon asai dengpon monglo. Lasi pachini la thala thala bang Khanalong nang list tame un-an keprap pen non manpeng nangkhodai angdeng lo, lasi nangli un-an keprap pen kevangji aphansi pachini. So, karcho pon angdeng bang pangcheng pon itu. Lasi Secretary lapen pini Tirikam Amei along ta secretary lo. To, kardom pini news pen mate Karbi akhei atum Nilip Nihang Chokso Chorkom lam kapachethang akorte ingjir atum nening nu non dolo, lasi alangtum aphan suri suri kardom pi-iklo. Bangso alamthe neli kipudamji lason helo, nelitum pini Jangmi achiklo tarik 11 nelitum Rongphar Nokhum Amei nelitum ingdeng 11 an nangletanglo, lasi pini ke dak Rong Arak mate Rongkhang Rongbong laso adim alongsi nelitum Nilip Nihang Chorso Chorkom pen nelitum birta chelosi nelitum pini chetonglo. Lasi nelitum laso Rongphar Nokhum Amei ibipon ke nelitum arongphar senot, Rongphar pu an korte bangkethom do, la korte bangkethom nelitum Nilip Nihang Chorso Chorkom along kedo arongphar atum an sita mo non phida kachechini thek aphan ba ili nelitum dengphan Rongphar senot atum konat adeng lo ma kipi nangji, mate Rongphar Lindok atum konat adeng lo ma kipi nangji, lapen Rongphar Khanalong atum konat adeng si kedau kipi nangji. Lahai alamthe aphuthak nelitum mo ephrang ove kimi atum aphan ta nelitum kethan ponji aphan pen than pon thekvek nangji aphan pusi nelitum laso Rongphar Nokhum Amei nelitum kibipon. Lasi non kechengsi nelitum Rongphar Nokhum Amei det, nanglitum det, la Timung Somthong kep atum ta ning oi nangne. Komatne atokbi, adera, aphangcho, asenar, atimung kiling atum an ta ning oi nangne. Athema menmen dangham abang achokchedetji, lasi mo pijo pen ke ilitum Timung Somthong kep ta ilitum laso non nelitum Rongphar Nokhum Amei puke nelitum ke itum Somthong kep pen atingri lo, lasi mate asunu sokleng lo, lasi nelitum pen sina latum aphan pijo pen ilitum chethan chimum pon bom pen ilitum la Timung Somthong kep an ta mo ilitum chingrum thulongji, ako chingrumvek nangji. Lasi ilitum Timung Somthong kep kachipu non anta ilitum chechinine lang. Lasi ilitum Timung Somthong kep ta ilitum arong abang dorep. Lasi ilitum arong abang dak Rongkhang Rongbong mate Rong Arak along daksi ilitum arong abang dothai, ilitum apator asinot amiji anta daksi doyatlo, Karbi Recho pen chenglok. Lasi laso arong arak alongsi ilitum ke Nilip Nihang Chorso Chorkom Karbi Anglong adang do-an pen ke ilitum bisar kidar aron, iku region, ilitum punu pinu ik et bong ni melok laso kachethan kachimum nangji adim lo dak Rong Arak alongsi nangli thekthe, neli thekpo, neli thekthe, alangli thekpo. Lasi lason ilitum chethan chimum pensi ilitum pirthe sining longle ruretik ilitum la Timung Somthong kep mate ako non Rongphar Nokhum Amei pen kechengpon pen along kadokave atum ta monit moning sita nangtum nanglangdun non, ilitum klem pon rapet lonang, lapen ilitum dam rapet lonang. Rongphar Nokhum Amei, non pini nelitum ladak Pinpo arong, non la Rong Arak along, nelitum la Rongphar Senor aphan ahem ta nelitum Nilip Mehang Choso Chorkom kedo akar, Timung arongphar Nokhum an si nelitum chirung cherek pensi laso ahem ta kekim pon kecheng ponlo, petang ikpo, lapen Rongphar Khanalong ahem ta nelitum laso ahem nelitum kim pon chenglo, pini pen yok parja ponlo, lasi laso ahem ta nelitum petang ponpo. Lasi kadokave Karbi Anglong atok ati kedo arongphar do-an, Nokhum do-an amei, moning kevang thuji asingkan abang ke nangtum la kapachethang along pen, news along pen nangtum longlo pulo tangte nanglitum nangli sai do-an akam chiri pen ladak ilitum kadokave korte do-an, moti do-an, punu pinu, phu phi phurun do-an sitame itum chetong ra pen nang pusi kadokave aphan choningri pen neli lamthe la-an si ington pon ikok. Kardom. Pini ladak nanglitum dak nelitum along nangkahumri dun apot nanglitum aphan nangkerumlo. Lasi lalo pini neli sitame, la-an aningkan pen ta klem klem pon bomlo, nelipo atum mate ahut pen lapen non sitame lapuson, neli chikle atum lapen ason athak si kadokave atum sitame, lapuson si pachun pon bom, talon pon bomlo sitame neli sa pining an cholang kedun kecheng. Amatsi, si kachehoklo. Chuning pensi nangdunji pulo, amat lapu lapen un-e re ma pining abang ajat sitame nangpali dundetlo. Amatsi, chorolo, alanglitum lapuson, katalon pon pen non dak arjulonglo, chuning pen pining si ongchet lasonsi arju pon longlo, chini pon longlo. Amatsi neli ning arongpiklo, lasi, nelitum dak, Umcheret pen, dak pensi vanglo, lasi, nelitum sitame ning karong pen hedi, nangpali dunlonglo, lasi moning sitame la-an sose kapathe ponji along sitame cherap chetu dunpo, lapen la-an sose pathe ponji aphan abangke chingvai chingsai pen hedi, ning cheparong thulongji aphan abangke, neli sitame Arnam along sita hirjume, kadokave aphan sitame hangpilo. Ya. Do-an akorte mate, jir teman ta kardom pajirlo, lapen pini ladak Karbi Rong Arak along Pinpo Martu aphan karcho, pini labangso asai angdenglo. Lasi neli ahin pen si ning arong abang ke lalo. Komantu ajuk pen ne pini lason neli theklong pinlang, sita pini lason nangdun nokpo abang ke neli ta neli nong, neli ning arong parlo. Lapen Den Arong ahavar along neli nangchetongdun thek abang ke neli ta Pinpo Martu aphan kurvangthu pajirlo, lasi ansose alanglitum ta je thepading nang. Lapen Nilip Nihang pini Den Arong chot kali, Phuloni chot kali, pini Dokmoka arongphar kali. Kini pilo ho Langlokso along kedo arongphar atum anta pini apeng isi amang isi kachingrumji aphan kevangji lang aningkan tame lason thak. Pini dak kachitu ason thak kachituji aphan neli choningrilo lapen Socheng Dhenta along kedo arongphar do-an, pini Nagaon district along kedo arongphar do-an isi kachoningri abang lalo. Ilitum khei angbong along isi asim apeng thetan pulote ilitum hang lopen e, lasi ilitum ta khei kachingrum abang ilitum ta thetan nangtheklo, lasi ilitum ajutang ansose Rongphar Chingrum Amei ta ansose ajethe pading nang lapen ilitum keklem nangji asai angdeng dopik lang. Pini non herjong ilitum akorte atum ta thanlo, ilitum a-CM akehai Nihang Rongphar aphan tame ilitum komantu apuruk pen ne pini alamsi ilitum theklong chotlo, alamsi ilitum arjulong chot sitame pini lapuson thak ka asai angdeng along kedeng pon akumlin keselam nangji pulo tangte ilitum isi alangliphan abang ke isi anokbe pusi ilitum pu nangkokpo. Alangli central government along ko-an ningkan ko-an alangli kechedandun labangso alam mo ilitum non puta alangliphan ilitum klem pithekelang dam pithekelang, lasi keklemji aphan an Rongphar do-an pulo tangte Nilip Nihang, Nilip along kedo Rongphar do-an sitame kevangji lang aningkan kevang ke nanglitum sai angdeng che-ora nanglitum aphan kurvangthu nangchetudunji aphan neli ahin pen choningrilo. Neli men Kuram Rongphar ansose Karbi Anglong arat along ansose pachethang nang lapen media hoi atum aphan ansose ajethe pading nang, neli lamthe la-ansi kangton. Rong Arak along la Rongphar Senot, Nokhum atum an Rongphar an ladak jasemet Rongphar Senot ahem along itum ke ningkan asek pen sokthot laso arni lo. Lasi laso arni along kadokave pini Rongphar hem ason atum an ta chetong rapetlo. Lasi puthot neli puthui abang ke pining chuning abang ta do-an e. Arvi ari ta do chuning abang ke pining abang asap sudo ta kom chelo. Te moning abang ke la Rongphar Nokhum do-an, Chinthong, Amri, Mirlong, Nilip, Rongkhang, Lumbajong do-an a Rongphar hem asor atum anta, asor arlo atum ta nangchetong pen choningrilo. Lapen ke la Timung Rongphar pu atum ba. Timung puchit mane abangsi ke-ongdung atum chetong rong. Lasi neli choningri abang ke la Timung Rongphar vek pu atum abang ke hedi Rongphar si chetong nangpo ba. Rongphar pu chetong nangpo, lagile pini ke la-an iphi diphi ra itum klem nangkok. Lasi Rongphar vek pulote Rongphar ako si chetong nang. Timung abang ke lake isi arong pi mati di. Lasi Rongphar ta bang kaprek atum Phangcho ta Pator ta la chetonglo, lasi itum ta la Timung Rongphar pu atum an ke Rongphar chetong pen nangpo. Lasi neli choningri kedo-an la Rongphar wa ahemtun atum aphan ak sitame Rongphar chetong-ikji aphan abang. La-an cholo neli pen. Lasi ning arong lo, pini kadokave so-arlo atum ta chetong lapen Rongphar Senot ahem asor pen chenglo. Mane netum ke kapi pene pene atem nu ke sua suti kem. Pini chetong lapen apot ke ning arong pi. Lasi moning moning sitame itum asu sisi so-arlo atum sitame la Rongphar nokhu along itum ali ra chama si pidun thu nang pusi neli kadokave so-arlo atum aphan choningri. Lasi pini ladak chetong rapet ilitum alin dok pen chenglok ladak Habe Sikopi lapen kaprek kaprek lunse, lun kidun thek ahem asor atum anta do. Lasi so thakthak si mane ke Pini Nilip Nihang Rongphar Nokhum asor kachetong-ik ke pima arnisi arni lapen arnisi arni ha Socheng pen aron dokok. Socheng pen arni pensi Rongbang Sokthon mate song non ke pinpor arni pukok, Rongbang Sokthon pukok. Pen halaso angthun pensi laso angbong abang ke avelo. Mate puthot pini pen ingdeng 11 lo, lasi nelitum Rongphar asor abang ta ansose mane isi ha Socheng pen aron klem thu nangpu. Lasi non Rongphar asor anta, non Hembang asor ta puthot akimi ansose hirthi lapen ingtangklong nangji itum akhei ta laso alam si bang ni pipe nihang pipe lapen pini ako puthot pini Rongbang cholali sining rubetik longri rubetik ke Rongbang ke thirklong apusi ahem avi ta thirklong ni mangdun abang ni sita pusi pini isi thirklong pakpi ason pipi ason anuyok itikang lapen puthot neli ke churu lo Hembang asor aphan, la Rongphar Nokhum asor aphan ke churu lo pini an alon kedo lapen pini pen ansose si ne phrang ke ansose sining rubetik ke sonsi cherap bom nangji matha bom nangji pusi ne ning chethelo lapen neli lam chethelo. Abang ke kachinghon pini media korte atum lapen press lo di pini nelitum dak Rong Arak Jiroi pen nangkarlu lamthe mate labang ke lahelo. Ningkan asek pen nelitum arong abang aphan sok kethon. Mane labang alamthe abang jongsi pudam lote chihek pen ansi neli puchot. Ta laso ajutang ke pini kali. Ha Socheng Rongkim lo pen pini arni along an kevangjir alamthe. Bonta angbong katikuk dolo. Bonsitame labangso katikuk angbong pen renewal of the life pu. Di kapimi thu si nelitum klemlo. Angbong ahok katikuk dolo. La Rongbang Sokthon ke pini ajutang. Lake hako pen kevangjir ajutang. Yes. Laso aputhak pini nujok kesompon ese neli pini Vice Chairman Boitlangso Town Committee. Lasi kedamtang 2024 aningkan nelitum ladak non asonthot nelitum Rongbang aphan nelitum Sokthon vanglo. Bonta halabangso ahut neli chethek tekang long ateng pulo tangte ilitum Rong Arak puta pulo lapen isi pudamlo pulo tangte ilitum ke ladak ke Recho arong. Recho arong pulo tangte ilitum chelangdam nang non ese nanglitum pitur tame media korte atum. Senot ahem punon, miji ahem punon, Lindok ahem and but that akaprek ahem along nanglitum theklongji tahai. Ilitum adet kaprek kaprek pen ta ilitum Karbi arecho do, okay, chethang hu bonta ilitum dak kevang pen chetheklonglo pulo tangte chetherak meme along alam. Mane Senot ahem punon, miji ahem punon, ba kaprek kaprek recho ahem punon, ilitum chetheklam long je chelang meme det. Je bang atum jongsi labangso adim research mate kelang katarlip aphan jongsi vang pulo tangte ilitum Karbi arecho do pusitame kosonsi ilitum chomatha. Laso apot alamthe pen neli chomathasi kedamtang 2024 aningkan neli amat dak ase Vaitlangso Town Committee Vice Chairman hoi neli mathalo. Lason abang neli adon tin vang pudam jongone. Bonta ase Ronghang Rongbong, Rong Arat, Ronghang Artu along nelitum adeng pen kedodun dak do Rongphar Synod lapen Rongphar Khan along. Nelitum dak Rongphar Nokhum angbong pen doni kedodun do. Lasi neli halabangso chak tekanglo. Neli labangso adim along nujok somsi thirklong anujok som pen a-ove ove pen sitame kethirklongji aphan pusi neli mathasi neli labangso nujok som. Kethe adang botor akuruk tarlo, neli Kathar bralo, neli men ke Rupsing Kathar. Amat non pini abangke nang, laban adu abangke, anuhum hisa. Ma. Pini lahai alam chethan the ako, la pherangke at abitu, mata neli lahai alam nangkarju apot, si akardom pajirlo. Lasi alamthe lapu-anlo, ilitum ke hako kethe thidam pen ta ilitum ke aron dokok ata dokok athe, Ronghang Rongbong artu ke itum ke aron kerim atum pen na. Lasi giroi bithung meta klem atum dolo, klem atum dolo sitame itum abangke pathir bom nangkoklo. Itum ke rong bohon atum aron ke orok tu batang orok tu pathir bom nangkoklo. Ayak atum kroi atum kroilo, kroi ke rong bo kelo, dan itum ke pathir bom nangkoklo. Lasi nelitum abangke holo rong bang sok thon po abangke pini le kapinchong kali, penap le kapinchong kali. Nelitum ke ha, sosai tengra, ahut pensi kapinchong. Halaso ahut ke rong bang sok thon po ta halaso ahut kapinchong abang halaso ahut abangke non, Ingleng Habe pu do, hadak rong Arleng ta patta do. Halaso patta alongsi non giroi kedo-an, hem bang hem the atum, Karbi kurpho atum hem bang atum dore, bar ari tu dore. Laso ari tu along rong bang sok thon kedamji pulote giroi pen bang bangpo. Laso ke bang ahut abangke hala rong Arleng alongsi Habe, Ingleng Habe pu do, hadak halo, kachingthon dun do, hadak si bang hore bong dun po, anam po, ansi, arong bang hem nangchevangji, lasi arong bang hem abangke, lasi pile po, hadak abangke, hormai chuk po, kadokave, ho, non, han pune van pilong, ton an sitame, ata rong bang along pile po. Tam, mena abangke hadak, Ingleng Habe pu do, hala rong Arleng along patta do, hadak si, giroi atum ke nangchingthon po. Hadak hor bom si rong nangpaji, ke rong nangpi patta, ari cholong chevangji, kurpho atum ta di, rong manora rong mang chevangji. Laso ateng pati klembom, klembom sitame, angbong along abangke ilitum ahok lo, mo pen ta balang ta thalo, angbong along abangke isi, ningkan cukup dokok lo. Ta non ningkan kethom phli angbong pen, ba ningkan ke angbong pen, ilitum laso aron kepangtang nangji pu pen ilitum ove kimi atum kamatha pen neli achoro lo. Lasi ansi laso kamatha pen kapachunji pulote ilitum non paphrang vang bom lo. Non ningkan ni kama ilitum klembom lo la arong. Ahem bang atum an ta ari chulchum chevang rem lo. Non lang nam la non pini abangke dak rong pasna ahem bang atum si pini ke ari Rongphar ator ari cholo la ta, isi ari cholo la ta. Hala Karbi atum khei ari cho abang le ka Karbi cholo. Tame dak hem bang ari cho abang le Rongphar ator hem bang ari cholo. To hem bang ari cholo nangtum pini kevang thek abang le kachoro lo. Lapen lason athaksi ako non penap abangke Karbi Recho ahem pen, pas pelo Karbi Recho ahem pen hala Rongpi pherangke MC, pini rong bang sok thon penap chevangpo. Lapen ke krekethom arni abangke le ke neli hem lo, neli hem abangke non ha neli Lumbajong kedo atum an ta bang bisa nangpilo, si krethom arni vangji pu alam si do, neli hem abangke krethom arni lo. Lasi lason athaksi non nelitum non pini penap nabik abang mong ke choklo, ta kadokave, la Ronghang artu phli along kedo pinpo atum an ta lason athaksi arong bang aphan ba hem bang ari cho aphan nangchepalamji aphan abangke anuttin ta matha hur nangji pusi neli ahin abangke kadokave rat aphan ta message pingtung lo, lapen klemvek nangji pusi neli matha. Ako la jongsi ilitum klemkle pulote ilitum, akhei ke ilitum abangke Karbi pu chekrong chot pu itum aron adang avedetji, nangvirdetji, arsi chok kapevirdetji abang nangtum ove kimi atum kamatha abang neli ahin pen kachoro lo, santo se artu phli apinpo atum aphan along ta kevang rengji aphan si neli ke rat aphan ta message pilo, pini ason thakthak Rongphar asor ari cho aphan kachepalam thek, la ke hem bang ari cho lo pulo. Khei ari cho abang le Karbi cho lo, ta hem bang ari cho do apot, hem bang ari cho aphan chepalon rep abang ke meji pu abang ke message pingtung lo rat aphan ta.